Topik: rata-rata umur panjang hewan. Kucing, anjing, kuda, domba, monyet, jerapah. Kucing dan anjing adalah teman yang sangat dekat bagi setiap keluarga. Namun, tahukah Anda berapa lama seekor kucing atau anjing dapat hidup bersama kita? Video ini kita akan belajar tentang umur panjang hewan yang sudah dikenal di sekitar kita ya. Kucing adalah hewan dekat yang terikat dengan banyak orang. Oleh karena itu, umur panjang kucing juga menjadi masalah yang dapat perhatian banyak manusia kucing. Dengan setiap situasi hidup, kondisi hidup yang berbeda, kucing dapat memiliki harapan hidup yang berbeda. Seringkali sulit untuk menentukan berapa lama seekor kucing akan hidup. Menurut beberapa penelitian tentang siklus hidup hewan, rata-rata umur panjang kucing dapat hidup dari 12 hingga 19 tahun. Ini adalah usia yang tinggi dibandingkan dengan banyak hewan peliharaan keluarga lainnya. Rekor dunia untuk umur kucing adalah 32 tahun, yang merupakan umur terpanjang kucing hingga 32 tahun. Anjing adalah teman dekat dan setia kita. Biasanya umur anjing sangat panjang, terkadang hingga beberapa dekade. Rentang hidup anjing normal berkisar antara 5-10 tahun. Bahkan ada anjing yang berusia hingga 10 atau sampai dengan 13 tahun. Namun, tergantung pada jenis anjing, lingkungan hidup, dan status kesehatan agar umur panjang anjing bervariasi. Misalnya, kuda adalah anjing cantik dan imut yang berasal dari negara-negara Eropa Barat. Umurnya biasanya berkisar antara 12 hingga 15 tahun. Anjing Alaska dapat hidup cukup lama dari 12 tahun hingga 16 tahun. Harapan hidup Bertie berkisar antara 9 hingga 13 tahun. Kuda. Umur panjang kuda rata-rata kuda domestik adalah 20 hingga 30 tahun. Iklim juga dianggap penting. Kuda yang hidup di daerah hangat
hidupnya bisa sampai 10 tahun lebih lama daripada kuda yang hidup di daerah luas di utara. Rata-rata kuda liar hidup 15 hingga 20 tahun. Banyak kuda hidup sampai lebih dari 30 tahun, lebih lama dari kucing atau anjing tertua. Bahkan mereka bisa hidup lebih lama dari 30 tahun dengan perawatan yang baik. Domba. Umur panjang domba rata-rata adalah 10 hingga 12 tahun. Namun beberapa domba telah tercatat hidup selama 20 tahun. Usia domba dapat dihitung dengan melihat gigi depannya selama beberapa tahun pertama kehidupan. Setelah setiap set gigi susu digantikan oleh gigi dewasa yang lebih besar. Set lengkap 8 gigi seri dewasa akan muncul sekitar usia 4 tahun. Monyet di lingkungan alam liar jarang hidup sampai usia tua dan mungkin hanya hidup sampai dewasa muda. Di dapat hidup dengan baik hingga usia 20 tahun, kadang-kadang bahkan 30 tahun. Monyet di alam liar dapat diburu, harus mencari makan sendiri, dan dapat menjadi korban penyakit atau kondisi cuaca. Monyet penangkaran tidak harus menghadapi perubahan ini dan sering hidup lebih lama, tergantung pada keadaan dan jenisnya sendiri. Monyet dapat hidup sampai selama 30 tahun. Jerapah. Induk jerapah hamil selama 13 hingga 14 bulan dan hanya melahirkan satu bayi jerapah. Bayi jerapah dapat bangun dan berjalan di sekitar induknya beberapa jam setelah lahir. Saat hidup di alam liar, jerapah memiliki umur 20 sampai 25 tahun, sedangkan hidup di kebun binatang atau taman nasional bisa hidup sampai 28 tahun. Gajah, mamalia besar dan cantik. Nenek moyangnya adalah salah satu hewan bersejarah terbesar, mamut. Mereka adalah hewan yang berumur sangat panjang. Mereka dapat dengan mudah mencapai usia 70 tahun. Beberapa spesies bahkan diketahui berusia di atas 90 tahun.